Jouj im kanneto jea kein iṃaan. Jutak ippān doon. Jālliñ kōn ṃaan, jouj jutak. Iọkwe ñan aolep ilo Sunday in. Eṃṃan jouj leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Kwō pojak ke in nōbar Irooj? Ij ba kwō pojak ke in nōbar Irooj? Ekwe, jeañ jar. Jar ijo kwōj pād ie. Rikaki Jabōt kab kōrā in rikaki Hilda jān Indiana Evansville. Jouj jar, jar ijo kwōj pād ie, jouj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Koṃṃool kōn juon rujḷọkin Sunday eṃṃan ñan kōm. Koṃṃool kōn mour kab ājmour men otemjej, iien otemjej, eḷaptata Irooj, oṇaake kab kōjparok eo aṃ ñan kōm jān wiik eo, raan eo jinoin kōm ar itok ñan kobatok ilo conference in Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn eṃṃan kab jouj kein aṃ ñan kōm. Kōm kobatok ijin Anij iṃaan mejaṃ ñan pojak ñan kwaḷọk am kaiboojoj eok im nōbar eok. Anij, ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolepen armej rein raar kobatok jān kajjojo state im jikin kein kajjojo. Kōjeraaṃṃan kōm, lewōj music ilo aer naaj tōl kōm, kōṃṃan bwe Anij, tōl eo aṃ enaaj pād ippāer, aṃ Jetōb Kwōjarjar enaaj lutōk. Jar kōn anemkwōj, jar kōn būruon kwōle, būruon maro, būruon Anij kwōnaaj letok ilo kōm jān dik ñan rūtto. Kōṃṃan bwe Irooj, rainin enaaj juon raan eo kōm naaj itok im anemkwōj victory enaaj bōk jikin jān kajjojo jān dik ñan rūtto. Bar juon alen kōjeraaṃṃan iien in ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon. Hallelujah. Come on, kabuñ ijo kwōj pād ie. Hey. Nōbar ilo ad ippān doon, nōbar e ilo aelōñ eo an, nōbar e. Aolep ḷọk ren nōbar e. Nōbar e kōn an kajjojo, nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep ḷọk ren nōbar e. Come on. Come on, men otemjej. Men otemjej. Come on, nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo an, nōbar e. Aolep ḷọk ren nōbar e. Nōbar e kōn an kajjojo, nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep ḷọk ren nōbar e. Come on, church. Nōbar e kōn an kajjojo. Emaroñ kōmeḷeḷeiki ej pād ilo pād, pād ilo pād, pād ilo naan. Inaaj etetal, pād ilo raan. Come on, jen ba Anij ej jemej. O, Anij ej jemej. Come on. Again. Anij ej jemej. One more time. Anij ej jemej. Ij eñjake ilo pād, eñjake ilo pād, eñjake ilo naan. Inaaj etetal, pād ilo raan. Anij ej jemej. Come on. Anij ej jemej. Anij ej jemej. Ij eñjake ilo pād, eñjake ilo pād, eñjake ilo naan. Inaaj etetal, pād ilo raan. Amen. O, amen. Come on with the shout of praise. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Eṃṃool bwe kwōj mour wōt, O Anij. Jesus. Father, you died and rose again. Come on, invite Jetōb Kwōjarjar ke kwōj pād ie. Kwōn kōtḷọk bwe tajoor eo aṃ en iṃōk otemjej. Bwe kwōn bōk kab eo an ajiiet. Kwōn kōtḷọk, kwōn kōtḷọk bwe tajoor eo aṃ en iṃōk otemjej. Bwe kwōn bōk kab eo an ajiiet. Bar juon ippān doon. O, kwōn kōtḷọk bwe tajoor eo aṃ en iṃōk otemjej. Bwe kwōn bōk kab eo an ajiiet. O, ña ij iwōj, ña ij iwōj ñan ippaṃ, Jisōs, ejidar. Bwe kwōn bōk kab eo an ajiiet. O Irooj, ña ij iwōj, o, ña ij iwōj ñan ippaṃ, Jisōs, ejidar. Bwe kwōn bōk kab eo an ajiiet. Kwōn lotok kōm rainin. Kwōn lotok kōm wōj rainin ilo kabuñ jar. Kwōn lotok kōm wōj rainin ilo kabuñ jar. O, kōtḷọk bwe tajoor eo aṃ en iṃōk otemjej. Bwe kwōn bōk kab eo an ajiiet. O, ña ij iwōj, ña ij iwōj ñan ippaṃ, Jisōs, ejidar. Bwe kwōn bōk kab eo an ajiiet. O, ña ij iwōj, ña ij iwōj ñan ippaṃ, Jisōs, ejidar. Bwe kwōn bōk kab eo an ajiiet. Hallelujah. Kwōj aikuj jar. Bwe elōñ nañinmej ilo ānbwinnūṃ kuṇaan. Bwe aolep rikaki rein, kōrā in rikaki rein ren door peier ioom. Barāinwōt ro im rej tuning in. Tōmak ijo kwōj pād ie. Jisōs pojak ñan an uñūr eok. The healer is in this place. If you need healing, I want you to make your way up to the front. There's minister and pastor who will lay hands on you. Jisōs, ña ij jar. Kajjitōk ippān eo ear pojak bwe en itok im jar. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kautiej eok, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Irooj Anij, ilo am kōmour, elōñ raar deḷọñtok kōn cancer, kidney, Irooj Anij, kwōpād ñan kōṃṃan men in bwilōñ. Ejjeḷọk men epen ñan eok Irooj Anij, ña ij jar kōn aolepen rein raar wōnṃaantak im ewōr nañinmej ko ilowaan bwinnier Irooj Anij, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin barāinwōt jar kōn ro rej pād ilo online, ro rej pād ilo hospital ko kajjojo Anij. Anij, kwaḷọk jān nañinmej, kwaḷọk jān ṃōjṇọ, kwaḷọk jān ta ko kōmij itok kaki. Irooj Anij, ña ij claim juon iaan ri pitpit ko bwe Anij kwōn uññūr armej rein aṃ kōmour er ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Amen and amen. Hallelujah. Jipañ pein armej ṇe turūṃ. Hold hand with the person next to you. Ilo ad jar kōn armej in tuanmiig im tuanmiig maroñ. I want you to ask the person next to you about their needs. Kwōpojak ke in jar? Minister Collins in Waterloo. Enaaj itok im debwilọk kōn aolepen kajjitōk kein adwōj ilo jota in. Amen. Kwōpojak ke? Jar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jouj im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, ña ij lewōj aolepen rein ilowaan ṃwiin, tuanmiiñ kab tuanmooṇ, rein rej tune in. Kōmij jar kōn kōjeraaṃṃan ilo raelepen rainin, kōmij tōmak bwe Anij kwōnaaj open door ilo jabdewōt wāween ko Anij, im armej rej jab maroñe ak Anij kwaḷọk jān aikuj kein am. Ña ij jar kōn financial, ña ij jar kōn marriage, ña ij jar kōn transportation, ro rej kappok jikin jerbal, ro rej aikuj ilo jabdewōt wāween ilo kapijuknen. Irooj, kōmij jar im tōmak bwe Anij kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām, kwōnaaj lutōk kōjeraaṃṃan ioom ilo jabdewōt wāween ko kōmij jab maroñi. Ña ij jar bwe kōjām ko raar kilōk ren peḷḷọk ilo etan Jisōs. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ioon ajri rein nejiṃ, ioon generation rein nejiṃ, ioon aolep kajjojo family kein ilo raelepen rainin. Kōmij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ilo raelepen rainin bwe Anij kwōnaaj lutōk aṃ kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto rein rej tune in ijo rej pād ie Anij. Kōmij jar bwe kwōn jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ro armej ro an Anij ren ba ippān doon. Amen. Jouj maroñ itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Let's greet one another this afternoon. Kwōmaroñ jijet. Ekwe ṃokta jān iọkwe in raelep ñan aolep King's family. Iọkwe. Iọkwe in raelep ñan aolep King's family. Iọkwe. Ekwe ṃokta jān aṃro bōktok karuwainene eo ilo raelepen rainin, eta in Minister Belma, im my husband, Pastor Jinta. Kōmro ej lale extension in ilo Maui. Im kōmro naaj bōktok karuwainene eo ilo raelepen rainin ñan kōjwōj kajjojo. Ṃokta jān ad juon ṃōḷ im karuwainene doon, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im leḷọk utiej im aiboojoj im karuwainene im kile rikaki rein jined im jemed, Doctor James Morocco im Pastor Colin im Pastor George im Pastor Dustin im Pastor Betty im kobaḷọk ippān aolep rikaki rein jān aolep extension kein kajjojo ilo aolepen peḷaakin Hawaii in. Kōmro kōṇaan karuwainene koṃwōj im aolepen armej ro ami. Ṃokta jān ad juon ṃōḷ im karuwainene doon, elōñ jilu men ko me jouj ej tōmak kake, jouj maroñ im ba ippān doon, eō. Armej, kajoor im wōn. Im ṃokta jān ad naaj bōktok karuwainene eo, ikōṇaan kile rikaki rein, jinōm im jemāmro ilo Hawaii Extension, Pastor Royce im Minister Perry. Kōṇaan bar kile erro ilo raelepen rainin. Ekwe jemaroñ ke leḷọk karuwainene eo adwōj im ej makmake wōt. 1, 2, 3, iọkwe eok im Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Iọkwe aolep, jej itok bwe jen bōktok jejjo wōt housekeeping im kōjjeḷā. Jọteen in ej wōnṃaanḷọk service eo 6 PM service. Enaaj combine service, ejjeḷọk King's Kids, ej ba family night. Enaaj ejjeḷọk King's Youth, barāinwōt aolep renaaj kobatok ilo sanctuary in. Aolep rej responsible ñan ajri ro nejid im ñe kwōmaroñ bōktok ajri ro nejim im kajijet er itūrūm, rej ba ej family night, rekōṇaan kōṃṃane bwe en juon men eo me aolep baaṃle rej ippān doon. Im ñe kwōmaroñ bōktok er ilo jọteen in, ñe kwōj bōktok er, kwōj responsible ñan kajijet er ilo itūrūm. Ijo kwōj pād ie, ijeḷā kwōnaaj lale lukkuun ej obrak ilowaan ṃōn jar in, ñe kwōnaaj ruṃwittok, ekwe kwōnaaj jijet ilo lobby ṇe im responsible ñan ajri ro nejim. Amen. Ak ilju, aolep ren ba ilju, tomorrow at 10 AM, ej anointing service eo ad, im ña ij ba ñan kwe ej bōktok closure eo an conference in ad. Ewōr jete ej lukkuun ṃōṇōṇō kōn conference in? Ej juon raan eo me jenaaj pojak in celebrate im kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej kōṃṃane ilo family kein wōj im raar kobatok im rein wōj im rein im rej tune in barāinwōt. Koṃ lukkuun ruwainene, joḷọk ad bōd bwe jej maroñ in pād ilo ijo kwōj pād ie ak ilo etan rikaki rein ad reḷḷap. Kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ tune in ilo service in. Im barāinwōt, ilju enaaj close conference eo an ajri, enaaj jeṃḷọk in, 9 jimettan renaaj check in, ñe kwōnaaj check in, jouj im bōjrak wōj ilo jikin check in an ajri. Ewōr juon key ijin lost and found ñe ej aṃ tok im claim ilo Next Step, juon key in wa. Ñe ejjeḷọk enaaj claim e, jenaaj leḷọk ñan ro ilo ṃōn jar in, ilo opiij in, ñe kwōj aikuj in bōke. Okay, errein ej jejjo housekeeping. Leḷọk. Ij ba ej iien leḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Etok ṇa ioon ijo bwe inaaj ḷak ruṃḷọk ippān men ṇe ṃōj. Leḷọk ej part in kabuñ. Ij ba leḷọk ej part in kabuñ. Im ñe jej leḷọk, ewōr men ko im Anij ej kōṃṃani ilo leḷọk. Ilo 2 Korint, Baibōḷ ej lukkuun jiroñ kōj ilo 7 jebta, 8 jebta. Ilo ad kōpooj būruōd kōn 1 ṃōttan 11 rak ko jet. 6 eo ej ba keememej men in eo ej jeer ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Eo ej jeer ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Amen. Kajjojo iaad wōj ilowaan ṃwiin jej jab ri-kat wōt, ak ijo jej ṃadṃōd jāne ej kōj. Ij ba ijo jej ṃadṃōd jāne ej kōj. Kallimjek ta in ej ba ijin, eo naaj jeer. Ej kōnono kōn eo, eo, wōn eo? Ña, kwe, er. Eo ej jeer ine ko reiiet. Meḷeḷein bwe ñe kwōnaaj jeer, ak kwōnaaj ekkat jejjo, im enaaj eddek ippaṃ jejjo. Ij ba ñe kwōnaaj ekkat jejjo, im enaaj eddek jejjo. Ak ñe kwōnaaj ekkat elōñ, innām kwōnaaj ṃadṃōd elōñ. Ewōr jete ekōṇaan elōñ? Ij ba ewōr jete ekōṇaan elōñ? Ekōṇaan elōñ. I don't know about you, but I want plenty. Ña ij jab kōṇaan few, ña ij jab kōṇaan bwe en jejjo wōt. Ña ij kōṇaan bwe en lōñ. Amen. Im Paul ej kwaḷọk ijin, ilo an share naan kein. Ilo ej ba keememej men eo ej share ine ko reiiet, ar enaaj dik an ṃadṃōd, eo ej share ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. 7, ej ba innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe. All right, bōjrak. Stop sign. Stop. Ta unin an ba stop? Kōnke ej ba ñan eok, jab kōnōbar, jab kōlmarok, jab kwaḷọk ewōr aṃ ṃani, en jab utiej būruōṃ. That's the reason why he says stop. Amen. Bōjrak. Bōjrak. Jab wōnṃaanḷọk wōt. Ebajjeet kōnke ñe kwōnaaj cross e, ta eo Paul ej kōnono kake ijin ej ba bōjrak, enaaj waḷọk aṃ jejjej. Enaaj waḷọk aṃ kōlmarok. Enaaj waḷọk aṃ utiej. Eñṇe me jet reḷap volunteer, ba ña ij volunteer 100. Ewōr lewōj 100? Ḷak itōn kōṃṃane? Eudidid neen. Ekwe roñjake. Ak ta eo Paul ej ba ijin, joñan an Paul mālōtlōt ilo area in. Ilo an lukkuun kōmeḷeḷe ej ba innām kajjojo, wōn kajjojo, kwe ak kwe kab lio ippaṃ ak ḷeo ippaṃ. Kwe kab baaṃle eo aṃ, ajri ro nejiṃ. Ilo an ba naan in kajjojo. Ejjab ba aolepemi, ej ba kajjojo. Amen. Ej ba innām kajjojo armej en leḷọk. Joñan an mālōtlōt, ejjab ba ṃōk kajjojo ri-Ṃajeḷ. Ej ba armej. Ej ba armej. Ejjab ba kidu, ejjab ba ṃañke, ej ba armej. Speaking to who? Human. Speaking to who? You and I. Amen. Ej ba kajjojo armej, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake, aolep ren ba pepe. Key phrase eo ṇe ijeṇe ej pepe. Ebajjeet, ijo ej itok pepe jāne, lale kwaar ba ṃōk ej itok jān būruōṃ. Ijo ej pepe tok jāne ej kōḷmānḷọkjeṇ ṇe aṃ. Kōnke kōḷmānḷọkjeṇ ṇe aṃ, ijo idajoñjoñ ko rej pād ie. Kwōḷak itōn leḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ṇe aṃ ṃōk. Eṃōj, kwaikuj in fight, ia. Kwaikuj in fight ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ, ilo an kōnono kake ijin. Im ej kwaḷọk ej ba, leḷọk joñan eo eṃōj pepe kake ilo būruōṃ. Ejjab ba neeṃ, ejjab ba peiṃ, ejjab ba mejaṃ, ejjab ba lọñiṃ, ej ba būruōṃ. All right. Ālikin kiiō kōḷmānḷọkjeṇ eo, ej ba ṃōk kiiō ilo būruōṃ kiiō. Ebajjeet, kōnke ijo būruōṃ, im men ko ṃweieṃ rej pād ie. Ijo im ejjeḷọk ejjo, ejjeḷọk dile, remaroñ in kọkkure. Amen? Jab kōn kōlmarok. Eñe unin an Paul ba ṃōk bōjrak. Jab kōn kōlmarok. Jab kōn kōṃakoko. Bwe Anij ej yokwe, aolep ren ba yokwe. Eo ej leḷọk ilo eṃṃool. Amen. Kwōn ainikien lo an juon armej ṃakoko, eñjake ṃakoko an. Ilo aṃ ke, elōñ ke aṃ $2? Elōñ ke boṇān taxi jeṇe, emej ro ej kallimjek. Ejjeḷọk mejān ṃōṇōṇō. Kwōj eñjake. Anij ej ṃōṇōṇō, bwe eo ear create ej ṃōṇōṇō. Aolep iien kwōj leḷọk ilo eṃṃool, Anij ej ṃōṇōṇō in receive jān eok. Amen. Ij ba Anij ej ṃōṇōṇō in receive jān eok. Rainin kōj naaj claim e leḷọk eo ad eñ. Ij ba jenaaj claim e leḷọk eo ad. Im jenaaj leḷọk ñan Irooj ijo eṃṃantata. Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. I hope you get it and fully understood what I just shared to you. Fruit of what I'm doing as a giver, I'm seeing with my grandkids. One of my grandson is full of these entrepreneur ideas. He was selling those candy and he make lots of money. And you know what he says? He said, "I'm gonna go back to Dallas. I'm gonna set up a booth right by the entrance. So whenever men who step into the church, I'm gonna clean their boots. I'm gonna clean them. And I'm not gonna charge them. They will donate." Ewōr juon kōḷmānḷọkjeṇ ippān. Kwōjeḷā bajjek, kōnke jino an tọọr ta eo jiṃṃa ej kōṃṃane. Amen? Ta eo baba ej kōṃṃane. All right. Ij kajjitōk ippān eo ear pojak bwe en itok im jar kōn men in leḷọk. Eñin ej Minister Lunis, eo ej jerbal ippemro ilo Enid, Oklahoma. Praise God. Mighty man of God. Hallelujah. Kwōj kōnnaan wōt, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jen jar. Kōmij reiwōj ñan eok im kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jememej ilañ ilo raelepen rainin. Kōmij itok iṃaan mejaṃ kiiō ñan am kōjepḷaakwaj jeraaṃṃan kein Irooj kar baj aṃ wōt im kwaar kōjeraaṃṃan kōm kaki. Ña ij lewōj kajjojo family, rein im rej tiljek, rein im rej pokake. O Irooj Jisōs, ña ij jar im ij claim e meḷeḷe bwe Irooj kōmin mālejjoñ eok im kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām in kōjeraaṃṃan. Wūntō ko kwōj kōnono kaki renaaj peḷḷọk ñan kōm. Lewōj kajjojo family kein, rein rej kōṃṃane, ro rekōṇaan kōṃṃane, ejjeḷọk ilo er. Irooj ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan kajjojo. Ña ij jar im ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Hallelujah. Ikōṇaan kile aolep extension ko im rej tuning in, ñe jej live ilo jọteen in. Jeḷā Enid ej tuning in ilo jọteen in rainin. Iọkwe in jota ñan aolep ro ilo extension ko. Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan koṃ ilo ami tuning in ilo jọteen in rainin. Happy Sunday ñan koṃ aolep. Ilo jibboñōn in ña iar kāālōt ilo būruō bwe ña in continue ta eo iar katakin kake ilo raan eo inne ikijjien covenant ak bujen. Ij tōmak eṃṃan ñe kōrā in rikaki Joe ñe jab Paul, bwe youth rein renaaj ruwamāejet ñe iban, jeañ ban ukōt ta in ij kōnono kake. Koṃeañ lale youth ro, is it a good idea to have a translator? Or you can understand me fully? No? Okay. All right. Jutak ijo kwōj pād ie. Stand to your feet. Ña ikōṇaan bwe en wōr iien ñan naan in. Koṃeañ ṃool, joḷọk bōd. Thank you. Bōtaab ñe enaaj iien koṃeañ pull im wanlōñtak. Ta eo ear waḷọk boñ? What happened last night? Ña ikōṇaan continue e. I want to continue. Kōnke ij lo ke ej iien bwe kwe āinwōt juon eo me ej pād ilo eklejia in. Because I recognize that you, as someone that's in this church, kwōj aikuj in fulfill e ak bōk ta in me jej tōmak kake. You need to fulfill what we dream about. Kōjro ban ba kōjro ej pād iuṃwin tōl in an King Chapel. We can't say we are under the leadership of Kings. Im jab obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. And not be filled with the Holy Spirit. Kōtmān eo in bwe aolep edwōj ilowaan ṃwiin. What we expect is that all of us in here jouj in obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. For us to be filled with the Holy Spirit. Kōnke eñin ṃōttan men ko jej tōmak kake. Because this is part of what we believe in. Eṃōj, ñe kwōban obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. And so if you're not gonna be filled with the Holy Spirit, kwōnaaj lo unbalance ilo eklejia in. Then you will see unbalance in the church. Wāween aō ba? How do I say this? Ñe kwōban obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. If you won't be filled with the Holy Spirit, jetōb ittoon enaaj ṃōṇōṇō in kōṃōjṇọ eok. The evil spirit will come to weaken you. Ak ñe kwōnaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. But if you will be filled with the Holy Spirit, kwōnaaj bōk kajoor. You will take power. Jerbal 1 jebta. Acts chapter 1. 8 eoon. Verse 8. Ej ba, ak koṃ naaj bōk kajoor. For you will have power. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Is there anyone in here? Ekōṇaan volunteer. Who wants to volunteer? Kōdimḷọk pein ilo juon iaan outlet kein. Put your hand in the outlet socket. Ewōr ke? Anyone? Wōnṃaantak. Come forth. Ij ba kariḷọk peiṃ ilowaan outlet kein. Saying, put your finger in the outlets. Im lale kwōj ke eñjake. And see if you feel it. Jetōb Kwōjarjar. Holy Spirit. Emaroñ itok ilo wāween in. Can come in this way. Ak emaroñ itok ilo wāween eo me kwōj jab eñjake. But it can also come in a way where you don't feel. Ebajjeet? Why? Kōnke ej ba ilo Jerbal 2 jebta. Because it says in Acts chapter 2, ej ba ke ejejjet raan in Pentecost. That when the day of the Pentecost, ri tōmak otemjej. All the believers that had raar kobatok. They gathered together. Naan koba. The word gather. Koba meḷeḷein ippān doon. Gather meaning being together. Koba meḷeḷein juon wōt bōro. Gather meaning one heart. Koba meḷeḷein juon wōt jetōb. Gather meaning one spirit. Imagine e. Imagine. Ñe aolep ilowaan ṃwiin. If everyone in this place renaaj obrak. Will be filled. Kōjeañ ban diwōj. We will not get out of this building. Ebajjeet? Kōnke kakōḷḷe eo ej waḷọk jekjekin. Because the sign it shows. Ilowaan Baibōḷ ba ilo Jerbal 2 jebta. As the Bible says in Acts chapter 2. Ej ba ear kāālōtlọk urur āinwōt lo ko. It says that there were tongues of fire that came down. Im jok ioon kajjojo iaer. And landed on each of them. Ebajjeet? Why so? Kōnke raar juon wōt. Because they were one. Raar juon wōt. They were one. Ñe iar ba ñan eok example. If I had told you an example, Bōktok juon bowl in aebōj ṇa ijin. Bring a bowl of water here. Im ba aolep ilowaan ṃwiin jen dik ñan rūtto. And say everyone in here, from youngest to oldest, Ren idaak jān dān in. Drink from this water. Im inaaj jino jān aolepen row kein ijo ijin ilik. And I'll start from the back row, Ṃaantak ñan ijin ṃaantak. Coming up to the front. Ña in kajjitōk eok kajjitōk in. Now let me ask this question. Ñe kwaar idaak dān, kwaar ke idaak? If you were to come drink this water, did you drink? Kwaar ke idaak? Did you drink? Aet. Yes. Ekwe kiiō. Now here's the thing. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Being filled with the Holy Spirit. Problem eo in. This is the problem. Kōnke kōj Pentecost. Because we're Pentecostal. Ak jej jaje ewi wāween obrak. But we don't know how to be filled. Rainin. Today, Itōn katakin eok. I'm gonna teach you. Itōn walk ippaṃ. I'm gonna walk with you. Jān ijo ḷọk. From the back Ñan ijin ṃaan. To the front. Ijo kwōnaaj bōk Jetōb Kwōjarjar. This is where you will receive the Holy Spirit. Kwōpojak ke? Are you ready? Ij ba kwōpojak ke? I say, I'm ready. Are you ready? Elōkḷọk ippa ñan Epesōs. Open to the book of Ephesians. Jebta 5. Chapter 5. 15 eoon. Verse 15. Title eo aō ilo jọteen in. My title today, Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Be filled with the Holy Spirit. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Be filled with the Holy Spirit. Ej ba innām koṃwin kanooj in lale wāween ami mour. Be very careful then how you live. Koṃwin jab mour āinwōt armej ri jajeḷọk. Not as unwise. 16 eoon ej ba koṃwin kōjparok iien ko reṃṃan otemjej koṃij loi. Making the most of every opportunity. 17 eoon ej ba innām koṃwin jab bwebwe. Therefore, do not be foolish. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn jouj im oṇaak eo aṃ. Ña ij jar. Ña ij jab maroñ im ejjeḷọk aō maroñ. Ña ij itok ijin āinwōt juon karijeraṃ eo ejjeḷọk kobban. Ña ij kajjitōk bwe kwōn kobrak kōm. Kobrak eō im kobrak armej rein. Katakin eō im katakin er. Kōpeḷḷọk lọjilñōm ñan roñ im būruōm ñan bōk naan in. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. This is your service. This is your service. I magnify your name. Koṃṃool. Amen. Koṃ maroñ jijet. You may be seated. Ña ij jino ilo men in. I'll begin with this. Nōṃba 1. Number 1. Ṃoktata. First off, jajeḷọkjeṇ. Being foolish. John ej ba ilo eoon in. John speaks in this word, in this verse, ilo an kōjerbal naan in jajeḷọkjeṇ. As he used the word foolishness. Kwōban obrak kōn Jetōb. You can't be able to be filled with the Spirit ñe kwō jajeḷọkjeṇ. If you are foolish. Ta in jajeḷọkjeṇ? What is foolishness? Jajeḷọkjeṇ ej kōṃṃani men ko me an ri jajeḷọkjeṇ. Foolishness is doing the foolish things. Jetōb Kwōjarjar ej kōṇaan? Does the Holy Spirit want it? Ejjab. Absolutely not. Ebajjeet? Kōnke ñe kwōnaaj jajeḷọkjeṇ. Why? Because if you're foolish, emaroñ kobrak būruōṃ. It can fill your heart. Aolepen jajeḷọkjeṇ ko aṃ. All of your foolishness emaroñ in kobrak būruōṃ. Can fill your heart. Bwe en ejjeḷọk jikin Jetōb Kwōjarjar. So that there may not be room for the Holy Spirit. Im wūnin adeañ jino ilo area. And the reason why we begin in this area, kōnke ikōṇaan bwe kwōn jino aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta ko me kōjro jajeḷọkjeṇ. Because I want you to think about what we're foolish about. Kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in, kōn ri jajeḷọkjeṇ. Think about the foolishness. Ewōr kajjirere ippāer. They laugh at one another. Rekōṇaan kōṃṃan kōjak kōn bar ro jet. They wanna make fun of others. Rekōṇaan kōmmejeje kōn ta ko ewōr ippāer. They wanna boast about what they have. Rekōṇaan kōjerbal naan ko rejekkar. They want to use wrong words. Rekōṇaan kōjerbal ṃwil ko me rejekkar. Their characters are not right. Rekōṇaan kōjerbal ta ko me rejekkar ilo mour. They want to do the wrong things in life. Rejabōde. They don't want to Jabōde. They jabōde. Ej jabōde. They jabōde. Full of used to it. Amen. Area eo me kwōj lo in. The area that you see here. Im etke kwōj kajjitōk etke ij jab obrak kōn Jetōb Kwōjarjar? Then why you're asking, why am I not filled with the Holy Spirit? Kōnke ejjeḷọk jikin Jetōb Kwōjarjar ilo Because he has no room in your life. Ejjeḷọk an room ilo He has no room in your heart. Kōnke eobrak. Because it's filled Kōn jajeḷọkjeṇ. with foolishness. Ña ij kakōtkōt bwe ebar wōr juon service. I'm running because we have another service coming up. All right. Men eo kein kajilu ej ṃwil ko aer. The third thing was their characters. Ak ṃwil ko aer reṃṃan ke renana? Their characters, are they good or are they bad? Baj armej rot eṇ me ejajeḷọkjeṇ. Eṃṃan ke ṃwil ko an? Someone that's foolishness, do they have good character? Ña ikōṇaan roñ. I wanna hear. Eṃṃan ke ṃwil ko an? I wanna hear. Do they have good character? No. Ejjab. Ñan ajri ro. For the children. Mama im baba rej ba ñan eok, mama, joḷọk kobij ṇe. Mom and dad tell you to throw away the rubbish. Im kwōj bōt. And you disobey. Ej kwaḷọk ke kwōjajeḷọkjeṇ. It shows that you're foolish. That's why you need to fill with the Holy Ghost. Innām aikuj in obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ebajjeet kōnke ñe mom im dad renaaj ba, mama, joḷọk kobij eṇ. Because when mom and dad tells you to throw away the rubbish, Kwōnaaj ba, yes, mama, I will throw this trash away. You will say, aet, mama, ña inaaj joḷọk kobij in. Kwōban bōt. You won't disobey. Ebajjeet kōnke Jetōb Kwōjarjar ej jerbal ilo kwe. Why? Because the Holy Spirit is with you. Ewōr jikin ilo kwe. He has room in you. Ñan an katakin eok. To teach you. Im kōṃṃan bwe mejaṃ en peḷḷọk. And allow your eyes to be open. Ñan men ko reṃṃan. To the great things. Kiiō kwōḷak kajjitōk ippān Jetōb Kwōjarjar. And now that you ask with the Holy Spirit, Im ba, Jetōb Kwōjarjar. And say, Holy Spirit, Kōṃṃan bwe in A+ ilo math. Let me be A+ in math. Kōṃṃan bwe in A+ ilo geometry. Let me be A+ in geometry. Kōṃṃan bwe in A+ ilo English. Let me be A+ in my English class. Aolepen kilaaj kein ikōṇaan A+ ie. All of my classes, I want to have A+. Im Jetōb Kwōjarjar ej kalimjek eok. And the Holy Spirit looks at you. Kōnke kwōobrak kōn Jetōb. Because you're filled with the Holy Spirit. Ej ba ta eo kwōj kajjitōk. Says, what you ask, Ña ij lewōj. I will give. Unin an ba ilo Epesōs 5:15 ej ba innām koṃwin kanooj in lale wāween ami mour. That's why it says be very careful how you live. Kōjparok wāween ami mour. Careful how you live. Armej rot eṇ me eñak kōjparok an mour, ejjab obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. The type of person that doesn't watch how they live is not filled with the Holy Spirit. Ekar lōñ ilo eklejia in. There's so many of us in this church. Jouj jej itok im jañ. We come and cry. Im kwaḷọk ke eṃōj ad obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. And say we've been filled with the Holy Spirit. Ak jej pād ilo type in kilep. But we are in a type of obesity, fat, big. Taktō ro reḷak ba ṃae kōjerbal jeḷāḷọkjeṇ. When the doctors say, use your knowledge, Kwōj ba aet ilo jikin taktō. You say, yeah. In the doctors, you say, yeah. Im rọọltok ñan kapijuknen. And you come back home. Im kwōburbur rice. And then you eat a lot of rice. Rej ba jab daak cola. I said, don't drink soda. Ak kwō etal ñan Kum and Go im daak cola. And you go to Kum and Go and drink soda. Rej ba ṃae kwōn jab ṃōñā starch. They said, don't eat starch. Ak kwō etal im ḷak ṃōj bōktok wheat bread kōnke kwōj ba ṃae bread. And then you just go bring wheat bread because you say it's just a bread. Ak ñe kwōnaaj kalimjeke. But if you will look at it, Ej starch, ṃakṃōk. It's starch. Im ṃakṃōk kab tōñal. And starch and sugar, Erro lukkuun dike doon. They hate one another. Tōñal ippān tōñal. Sugar with sugar. Relukkuun ḷap aer dike doon. They hate one another. Ekwe kiiō jej obrak. And now we're filled. Ak jej jab pokake. But we don't obey. Elukkuun pidodo ad itok im ba to tala ma barande ke. It's so easy for us to come and speak in tongues. Sandala ma baranda. Nōṃba 2. Number 2. Kōjparok iien ko aṃ kwōj loi. You need to be wise of your time. Kwōkōṇaan ke obrak kōn Jetōb Kwōjarjar? Do you want to be filled with the Holy Spirit? Kōjparok iien ko aṃ. Prioritize your time. Kōjparok iien ko aṃ. Prioritize your time. 16 eoon ej ba koṃwin kōjparok iien ko reṃṃan otemjej. Said making the most of every opportunity. Juon in opportunity ñan filled with the Holy Ghost. This is an opportunity to be filled with the Holy Spirit. Ej ba juon in iien ñan aṃ obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. This is the time for you to be filled with the Holy Spirit. All right. Ña inaaj illustrate. I will illustrate it. Ña inaaj kajjitōk ippān rikaki Junior, if I will ask rikaki Elta, Minister Carl, im aolepen rein ilo jea kein ṃaan. And all of those in the front row, jibwe pein doon. Hold hands. Hold hands. Hold each other's hands. Jutak ijo kwōj pād ie. Stand, stand where you're at. Kōkkairir bwe jab adeañ iien. Hurry up, because we're running out of time. Rikaki Jael, connect ippān rikaki Pastor Sal, connect with Pastor Anthony. All right. Ña ij kajjitōk ippaṃ. All right, let me ask you. Kōrā in rikaki, kwōj ke eñjake pein ḷeṇe ippaṃ? Ak kwe rikaki, kwōj ke eñjake pein? Do you feel the hands? Kwe rikaki, kwōj ke eñjake? Do you feel the hands? Do you feel the hands? Kwe, do you feel each other's hands? You, kwe, you. Kwe, kwe, all of you. Aolepemieañ. Ña enaaj āindein ñe aolepād ilo an ṃwiin. It'll be like this if all of us in here naaj obrak kōn Jetōb will be filled with the Holy Spirit. Oh my God. Ejjeḷọk men eṇ enaaj dāpij eok. There is nothing that will stop you. Ejjeḷọk men eṇ enaaj dāpij. Nothing will stop you. Jekijōñ ba ṃōk, o, ña ij etal ñan revival. We always say, "Oh, I'm going to a revival." Ekar eṃṃan bwe kwōj etal ñan revival. That's great that you're going to a revival. Ak kwōḷak rọọltok jān revival. But when you come back from a revival, kwe e-Bible. You are e-Bible. O, ña ij etal ñan revival. All right, I'm going to the revival. Good, go. Eṃṃan, etal. Kwōj aikuj in rọọltok, change. You need to come and change. Amen. O, ña ij etal ñan revival. Oh, I'm gonna go to the revival. Eṃṃan, etal. Yeah, that's great. Go. Rọọltok. Come back. Kōrā ippaṃ enaaj ba ṃōk kwaḷọk kein ṃōñā. If your wife says to wash the dishes, kwaḷọk kein ṃōñā. Wash the dishes. Ñe enaaj ba ṃōk kwaḷ nuknuk kaṇe arro. If he says, do our laundry, kwaḷ nuknuk kaṇe. Do the laundry. Ñe enaaj ba kwōn kōṃṃan ṃōñā. If she says to do food, eñin ej true revival. This is true revival. Ejjab juon revival e, ejjab kwaḷọk ke ejjab revival. It's not a revival that doesn't show itself as a revival. Ak kwōn etal im revival im ḷak ṃōj rọọltok. But if you go revival and come home, im bōte armej eo iṃaakot epaake tata būruōṃ. And disobey your spouse that's closest to your heart, then that's not revival. Ejjab revival. Ej she-Bible. That's she-Bible. Thank you. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan rein rej. Koṃṃool, let's give a clap offering. Koṃwin kōjparok iien ko reṃṃan otemjej koṃij loe. Be very careful then how you making most of every opportunity. Kajjitōk. Question. Etke? Why? Bar juon, etke? Why? Kōnke raan kein rej raan ko renana. Because we are in the dark days. Ta eo Paul ej kōnono kake ijin? What Paul is speaking about here, ejjab kōnono wōt iien. It's not just talking about time, ej bōktok juon kakkōl. But he's bringing a warning. Ij ba ej bōktok juon kakkōl. He's bringing a warning. Etke? Why? Ej kakkōl eok. He's warning you bwe iien kein renana. That the time that we're living in are not good. Iien kein renana. The time that we're living in is not good. Ikōṇaan ba ñan koṃ. I want to tell you all, kōmro ej ettōrtok ilo wa in, as we're driving here, im news ej kwaḷọk, and the news said ke aolepen major league ko ilo California, that all of the major leagues in California, rej jipañ ñan ṃan ajri ro ilọjien jineer. They're helping with abortion. Jet raṇ rej ba New York. Many of you guys say New York. Jet raṇ rej ba Giant. Some of you guys say Giants. Aolepen men kein rej idol. All of them are idols. Kwōjeḷā men kein remaroñ wōnḷọk Jetōb Kwōjarjar. You know, a lot of these things can push away the Holy Spirit from you. O, hat men in. Oh, it's just a hat. Jiñlij men in. Oh, it's just a shirt. Aet. Yeah. Ak kwōj promote er. But you are promoting their brand. Bwe en ḷapḷọk aer kōṃṃane ta eo rej kōṃṃane. So that they can do more what they're doing in supporting abortion. Kwōj roñ ke? Do you hear? Eṃōj generation in ej aikuj in ta? And what does this generation need to do? Ej aikuj in obrak. It needs to be filled. Im generation in eban obrak. If this generation won't be filled, ñe eban ijjino ippa. If it won't start with me, ñe eban ijjino ippa. If it won't start with me, ña iban reitok im kalimjek ajri ro nejū. Then I can't look at my children Im ḷak ṃōj lu er bwe ren obrak. And tell them to be filled. Ej aikuj in ijjino ippa. It starts with me. Ñe ña ij obrak. If I'll be filled, aikuj in ijjino ippa. It has to start with me. Ña ij aikuj in kwaḷọk ta eo me ij obrak kake ñan er. I need to show what I'm filled with to them. Rej aikuj in loe ke eṃōj aō obrak. They need to see that I've been filled. Ilo aō oktak. As what? As I've been transformed. Naan ko aō. My words. Kōṃṃan ko aō. My actions. Ṃwil ko aō. My characters. Wāween aō jerbal. The way I work. Wāween aō kōnono. The way I speak. Wāween aō set example. The way I set example. Wāween aō jerbal. The way I work. Wāween aō ba ñan armej. The way I tell people. Wāween aō kōjerbal armej. The way I use people. Ej aikuj in ijjino ippa. It starts with me. Revival need to start at home. Revival ej aikuj jino jān kapijuknen. It doesn't start at church. Ej jab jino ilo church. At home. Kapijuknen. Ṃōj aṃ iioon men in? Have you ever gone through this? Kwōj itok ñan ṃōn jar. You come to church. Kwōj juon ri tōl. You're a leader. Ak tulikin kōḷmānḷọkjeṇ. But behind your head, your brain, kwōj ba ṃaḷ, ḷaddik in nejū ḷe. Say, "Man, my son. Leddik in nejū ḷe. Oh, my daughter. Baaṃle aō. Oh, my family." Etke? Why? Kōn ke rej jab lo aṃ obrak. Because they don't see you filled. Kwōjeḷā ta eo rej loe? You know what they see? Nice clothes. Nuknuk ko reṃṃan. Aṃ bōk er. How you take them. Which is good. Eṃṃan. Ak ajri rein rekōṇaan loe. But the children want to see. Aolepen ajri rein raar lo ta eo ear bōk jikin boñ. If all these children saw what took place last night, ejjeḷọk juon iaami eañ maroñ kar kabōjrak e. None of you guys would have stopped it. Kwōjeḷā generation in. You know this generation? Ej generation eo elukkuun ḷap an kwōle. It's the generation that's very hungry. Ña in kwaḷọk ñan koṃ. Let me show you. Etke social media elukkuun ḷap an popular? Why is social media very popular? Im wōn ṇe elukkuun popular ippān? And who is it popular with? Ejjab generation in ad. Not our generation. Generation eo aer. It's their generation. Ñe kōjeañ naaj ukōte. If we will turn it. Bwe obrak. Be filled. En juon men eo Irooj enaaj kōṇaan. Would be something for them to want, to desire, im meḷeḷe kake. And to understand about it. Doctor Morocco aolep iien ej ba, "Mamma mia." Doctor Morocco said, "Mamma mia." Wāween eo in ilo epepen in. This is how it is in this generation. Nōṃba jilu. Number 3. Ṃwil ko an ri jajeḷọkjeṇ. The characters of the foolishness ej āinwōt ri kadek. Are like those drunkards. Keememej men in. Remember this. Bwe ñe ṃwil ko aṃ rej jab eṃṃan. If your characters are not right, ejjeḷọk iur jān ri kadek eṇ me epej out. It's no different from the drunkard that is passed out. Ejjeḷọk iur jān ri kadek eṇ me ejjeḷọk an nuknuk. It's no different from the drunkard that doesn't, ejjeḷọk iur jān ri kadek eṇ me enana naan kōṇaan. It's no different from the drunkard that swears. Paul ej kōjerbal naan in kadek. Paul uses this word drunkard. Kajjitōk in etke? The question is why? Eṃōj ñe aṃ pād iturin ri kadek? Have you ever been next to a drunkard? Ij ba eṃōj ñe aṃ pād iturin ri kadek? Have you ever been next to a drunkard? Keememej jeṃaan. I remember many years ago. Kōmro ej ettōr, ilo juon brother elukkuun tab ej pād iturin ia. We were driving and saw a drunkard, you know, walking around the side of the road. Ij ba ej jañin deacon iien in. He hasn't been a deacon. Im kōmro ar ektake. And we took him in. Eṃōj kōmro ej ettōr. And we were driving. Im ej kūriji likin karijer eo. And he was scratching the back of my wife. Im kajjioñ in kakōrāraiki. And trying to get her attention. Im ña iar keen pein. And I squeezed his hand. Kōn aō illu. Because I was so mad, I didn't know how much I was squeezing his hand. Im ña iar jino aō eñūt im. And I started turning it. Im kiin kiin wōt. And at that very moment, ej ba ebwilọk peiū. He said, "Oh, my hands are broken." Ij ba ij jab eñjake kōn aō kwi kōn aṃ kain ṇe. "Oh, I don't feel it because I'm very mad at you." Wōn eo ej kōṃṃane? Who is doing it? Ri kadek. The drunkard. Jet iien kōjro Kūrjin. Sometimes us Christians, ak ṃwil ko arro āinwōt ṃwil an ri-kadek. But our characters are like the drunkards. Amen, rikaki Pete? Amen, Pastor Betty? Jab Facebook. Do not. No, no, just kidding. I'm just kidding. Ṃwil. Characters. Unin aṃ jab obrak kōn, kōnke ṃwil ṇe ṃwilim. The reason why you're not filled is because the way you act is like a drunkard. Nōṃba 4. Number 4. Eo. Nōṃba 4. Number 4. Koṃ naaj jeḷā. You will know bwe ij jab pād ippemi. That I am not with you. Im mour ilo koṃ. And with you and live with you. Koṃ naaj jeḷā. You will know bwe ij jab pād ippemi. That he's not with you. Im mour ippemi. And live with you. Ebajjeet? Why? Kōnke ṃwil eo ṃwiloṃ. Because of the way you act and your character. Ij ba kōnke ṃwil eo ṃwiloṃ. Because of the way you act. Ewi wāween, nōṃba 6, ewi wāween? Number 6, how? Joḷọk bōd. Joḷọk bōd. Nōṃba 5 ej ṃōk. Number 5. Nōṃba 5 ej obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Is being filled with the Holy Spirit. Nōṃba 1. Number 1. Ej kōṃṃan bwe en jokwe ilo kōj. Allow him to live within you. Ñe kwōnaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. If you will be filled with the Holy Spirit, Jetōb Kwōjarjar ej itok im kick out e aolep ta ko me rej pād ilo mour. The Holy Spirit comes and kicks out everything that's in you. Ewōr an right. He has the right. Ejjeḷọk an Setan right. The devil does not have a right. Problem eo ijin. There's a problem here. Ej kwe. Is you. Ña iñak kwōj meḷeḷe ke ta eo. I don't know if you understand what I'm trying to say. Elōñ an Jetōb Kwōjarjar right. There's authority with the Holy Spirit. In kick out e aolep men otemjej ilo būruōṃ. To kick out everything from your heart. Ak ej itok jān kāālōt eo aṃ. But it just comes from your decisions. Eṃōj ke aer ba ñan eok im jab ṃōñā ice cream? Have they ever told you not to eat ice cream? Im kwōj kūttiliek im ṃōñā ice cream? But you hide and eat. Amen. Ij ba eṃōj ke aer ba ñan eok im jab ṃōñā ice cream? Have they ever told you not to eat ice cream? Ak kwōj kūttiliek im ṃōñā ice cream? But then you go and eat, hide and eat. It's the same thing. Ejja āinwōt. It's the same thing. Amen. Amen. Eoon 17. Verse 17. Ej ba innām koṃwin jab bwebwe. Says, "Therefore do not be foolish." Wōn ro rej bwebwe? Who is foolish? Ejjab kwe. Not you. Setan eo ilo kwe ebwebwe. The devil within you is foolish. Ij ba ejjab kwe. It's not you. Epen aṃ ba ña. It's hard for you to say me. Ak Setan eo ej pād ilo kwe. But it's the devil that's within you. Kajjitōñ eo in wōn ear kadeḷọñe? The question is, who brought him in? Ejjab Anij. Not God. Kwe eo kwaar kadeḷọñe. You invited him in. Jet rej awāāl. Some are arguing. Im ba kwōj aṃ ba. I say, what do you mean? Eṃōj aṃ pād ilo point in? Have you ever been in that point? Kwōj aṃ ba. Why you say that? Jab, bōtaab kwōj aṃ ba. No, wait, why you say that? Ejjab kwe. It's not you. Setan eo ilo kwe ej ba. It's the devil within you that says. Ebajeet? Why? Kōn aṃ kar kapeḷḷọk kajjioñ bwe en deḷọñ. Because you opened the door and invite him in. Eṃṃan wōt aṃ kar pād ilo kapijuknen. You were good at home. Im kōmat kijen ajri ro nejūṃ im ḷeo ippaṃ. And you were cooking a meal for your family. Ak kwōj itok im jeje ilo Facebook. But you came to write in Facebook. Im ba lio ṇe an kōnnaan. Oh, that's how she speaks. Eṃōj ad ejjeḷọk ruōṃ. And you had no fault. Ak ewōr ruōṃ kiiō. But now you have fault. Eṃōj ḷeo ippaṃ elbōk. And your husband is like, "Whoa." Bwe kiiō rej kōjnok text e tok. Because they're beginning to texting him. Im ba kwōn lale Facebook. Say, "Look at Facebook." Bukwi, bukwi taujin armej rej kōnnaan lio ṇe ippaṃ. 100,000 people are slandering your wife. Ear eṃṃan wōt aṃ fry. You were just frying fish. Ear eṃṃan wōt aṃ lale ajri ro nejūṃ. You were looking after your children. Im kōpeḷḷọk kōjām bwe Setan en deḷọñ. You came and opened the door for the devil to come in. Im kōṃṃan bwe en bōk jikin ilo kwe. And allow him to be in you. Im kōṃṃan bwe aolep ilo social media. And allow everyone on social media. Ren jeḷā wōn in rikaki Betty. To know who Pastor Betty is. Jet iien jikōṇaan bwe armej ren jeḷā kōj. Sometimes we just want people to know who it is. There's no reason for you to be there. Ak kwe itok im bōk kuṇaam. But you come and take part. Eṃōj rōḷọk kōnejnej eok. And whenever they curse you, ejako Christian eo aṃ. Your Christianity runs out the door. Kajjitōk eo in, kwōobrak ke? The question is, are you filled? Ke kwōbḷọk? Or are you blocked? Eoon 17. Verse 17. Ej ba innām koṃwin jab bwebwe. Therefore, do not be foolish. Kōṃṃan ko an ri-karejar reoktak jān kōṃṃan ko an ri-bwebwe. The acts of the beloved is a lot better than the foolish. Kōṃṃan ko an ri-jeḷāḷọkjeṇ. Those that are wise, reṃṃanḷọk jān kōṃṃan ko an ri-jajeḷọkjeṇ. Their acts are better than the foolish. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Being filled with the Holy Spirit. Nōṃba juon. Number one. Kōṃṃan bwe en jokwe ilo kōj. Allow him to live in us. Ñe kwōnaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. If you will be filled with the Holy Spirit, kōṃṃan bwe en jokwe ilo kwe. Allow him to live in you. Ej kōṃṃan bwe en jokwe ilo kōj. He allows him to live in us. Jon 14 im 16. John 14 and 16. Ej ba inaaj kajjitōk ippān Jema. I will ask my Father. Im enaaj lewōj bar juon ri jipañ. And I will give a helper. Jetōb in ṃool. The Spirit of truth. Bwe en pād ippemi ñan indeeo. To be with you forever. This is what you need. Eñin ej men eo kwaikuji. Kwōj aikuji Jetōb Kwōjarjar. You need the Holy Spirit. Bwe en lewōj ñan eok Jetōb in ṃool. To give you the spirit of truth. Ejjab jetōb in riab. Not the spirit of lies. Itok in Sunday. Here comes another Sunday. O rama mama. O rababa shonda rama baba. Im rọọl. And then you go home. Im kōnejnej. And you curse. Deḷọñtok ilo Sunday. Come back on a Sunday. O rama mama shonda rama baba. Im deḷọñ ilo waan waan. And go inside your car. Im kōjañ CD in keḷọk ko jeṃaan. And then play secular songs. Kwōj ḷōmṇak elōñ jikin Jetōb Kwōjarjar? You think there's room for the Holy Spirit? Ejjeḷọk. No. Ejjeḷọk jikin. No room. Eñin unin ad jab obrak. This is why we're not filled. Ajri rein nejid relukkuun kōṇaan. Our children really want to. Rekōṇaan obrak. They have the desire to be filled. Ak rej itok im kalimjek kōj. But they look at us. Kōnke kwōj aikuj in lale wōn ṇe ej kwaḷọk rainin. Because you need to see who's preaching today. Who's speaking? Wōn ṇe ej kwaḷọk? Who's preaching? Wōn ṇe ej kwaḷọk? Ña ijeḷā kajjien ḷein. Oh, I know that person. Kar kōmetartar eo ilo kar town ko ami. Oh, he was a very bad person in my town. Ḷọk kọọt. He was a thief. Jej aikuj ri jipañ rainin. We need a helper today. 17 eoon. Verse 17. Jon 14:17 ej ba lale, ej ba laḷ ejjab maroñ in bōke. The earth is not able to take it. Kōnke ejjab. Because not. Aolep ren ba kōnke ejjab. Everyone say, "Because not." Maroñ in loe kab jeḷā e. It's not able to see and know. Etke ri kadek ro rej rupe kien? Why does the drunkards break the law? Why do the drunkards break the law? Eh? Kōnke rejjab loe. Because they don't see. Im rejjab jeḷā. And they don't know. Reḷak kadek. When they're drunk, im chemical eo itok im jāniji kōḷmānḷọkjeṇ ko aer. And the chemical comes and change their minds. Remeḷọkḷọk ke ewōr kien. They forgot that there's a law. Eñin eo unin aer shackle. That's why they're in shackles. Im kalbuuj. They go into, im reḷak deḷọñ ilo kalbuuj. Whenever they get in jail, they're really muscular. Ak rej jañin wōt kōrā ṃōjṇọ. But when they get to jail, they start crying. Ña koṃ ar ke lo testimony an ḷadik in Hawaii ṇe jān ilo. I don't know if you guys saw the testimony of the local boy from Hilo. Aolep iien ña ij lale testimony ṇe an. Every time I look at his testimony, im ekkatak jān testimony and I learn from his testimony. Ej juon eo me elukkuun kar tough ilo Hawaii. He's someone that was very tough in Hawaii. Lukkuun tough. Very tough. Im ear kalbuuj ilo Big Island. And he got incarcerated in Big Island. Im raar ba ṃōk kōnke kwōlukkuun tough. And they said, "Because you're very tough, kōmij jilkinḷọk eok ñan Honolulu. We gotta take you to Honolulu." Im ej ba ṃōk armej rej jab meḷeḷe. And people don't understand. Ñe kwōnaaj ilọk ñan Halawa. If you go to Halawa, prison. Halawa Prison, penitentiary. Either you are out alive or dead. Kwōj diwōj ilo aṃ mour ak mej. Im ej ba boñōn eo jinoin tata ke ej deñḷọk. The very first night when he, ej deñḷọk ilowaan cell eo an. When he went inside his cell. Kein kein wōt ej eñjake an juon bite. At that very moment, jepḷaak tok im ke ej, there was a, oktak tok ear rup bọtin. At that very moment, there was a punch that came and then broke his nose. Ewōr 170 jiṃa eṃṃaan. There was 170 plus men. Rej pād ijin. They're in Halawa. Im juon iaer ear itok im lo an babu eo ilaḷ. And one of them saw. Im lelōñḷọk neen. And he grabbed his leg. Im aolep ñi ko ñein. And all of his teeth. Jet raar deḷọñ im jet raar kenabōjḷọk. Some of them went, dug into the gum, and some of them he spat out. Im ej ba ṃōk ñe kwōj ḷōmṇak bwe kwōlukkuun tough ilo likin. They said, "If you think you're tough on the outside, kwōn bar ḷōmṇak bwe elōñ ro relukkuun tough ḷọk jān eok. Think about it, because there's more people that are tougher than you are." Ikōṇaan kwaḷọk ñan eok good news. And I want to tell you good news. Kwōban end up ilo area kein. You won't end up in this area. Youth ro. The youth. Kwōban end up ilo area. You won't end up in this area. Ñe kwōnaaj obrak. If you will be filled with the Holy Spirit. Imaroñ ke kwaḷọk testimony ṇe? Can I share my testimony? Lukkuun ṃool in kar pād ilo prison 27 iiō. Really, I could have been in prison for 27 years. Ak kōn jouj an Anij. But because of the grace of God. Ij ba kōn jouj an Anij. I'm saying the grace of God. Ālikin aō kar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. After I got filled with the Holy Spirit. Ña ij jutak ijin rainin. I'm standing here today. Wōn ej jab ba kwe? Who knows, it may be you. Kwōmaroñ pilot. You could be a pilot. Wōn ej jab ba kwe? Who knows, it can be you. Kwōmaroñ lawyer. You can become a lawyer. Wōn ej jab ba kwe? Who knows, it may be you. Kwōmaroñ taktō. That may become a doctor. Kajjioñ in, kōn kōmro ej kajjioñ in invite tok ri tōl rein ilo Ṃajeḷ. We're trying to invite the leaders in Marshall Islands. Bwe ren itok im itok ñan King's. To come to King's. Im kōṃṃan bwe scholarship kein ren itok ñan ajri rein nejid. And allow the scholarships to come to our children. Elukkuun booḷ ajri ilo Arkansas im ilo Enid. There's so many children, kids in Arkansas and Enid. Rej kadiwōjḷọk im ejjeḷọk men in rej kōṃṃane. That they graduate and don't do anything. Kōnke ejjeḷọk ṃani ñan push er ñan bar Because there's no money to push them to another level. Wōn ej kōḷmānḷọkjeṇ ilo area in? Who's thinking about these? Ejjeḷọk. No one. Kōnke eḷap wōt aer kakabuñbuñ. Because we're very religious. O, jerbal kein an ri an jet. Oh, that work belongs to someone else. All right, kiiō inaaj kōnono ñan aolep rūkaki ilowaan ṃwiin im kōrā in rūkaki. I wanna speak to every pastors and ministers. Ejiṃwe ke kwe rūkaki? Are you a pastor? Ejiṃwe ke kwe kōrā in rūkaki? Are you a pastor's wife? Ilo aṃ pād ijo kwōj pād ie. As you're there where you're at. Kwō jān eo juon ambassador. You're like an ambassador. Kwōjeḷā ta jerbal eo aṃ? You know what's your job? Kwōj bōk kingdom eo an Anij. You bring the kingdom of God ñan ijo kwōj pād ie. To the place where you're at. Eñin unin aō involve ilo community. This is why I'm very involved with community. Elōñ men ko ij jab kōṇaan. There's things that I don't want. Ak inaaj kōnono kake. But I will speak about it. Amen. Ejjab ilọk bwe kwōn entertain er. Not to go to entertain them. O, ña rūkaki. Oh, I'm a pastor. Ña inaaj ettōr wōt ippemi. I will just run with you. Jekdọọn ñe kwōj lo ke enana. No matter you know that it's wrong. Jekdọọn ñe Jetōb Kwōjarjar ej kōnono ñan eok ṃōk enana. Even though the Holy Spirit tells you that it's wrong, but you won't correct it. Kōnke kwōkōṇaan entertain er. Because you want to entertain them. Bwe ren ṃōṃa, o, rūkaki eo ej make wōt. So they can say, "Oh, this pastor is different." Rūkaki eo elukkuun ṃaan jutak likin. Oh, this pastor stands with us. Kwōjeḷā ñe inaaj wōj ñan ijo kwōj pād ie. But if I come to where you're at, im ri tōl ro an an community renaaj ba ṃae lukkuun eṃṃan aṃ jerbal. And the leaders of the community say, "You're great work." Im kwōj lo men ko me rejjab eṃṃan. And you see the things that are not right. Inaaj kabōjrak eok bwe kwōn jab involve. I will stop you so you don't get involved. Ebajjeet kōn ke kwōj jab kwaḷọk kōn ṃool eo. Why? Because you're not telling them the truth. Kwōj kwaḷọk kōn riab eo. You're telling them lies. Kein keemān. Fourthly, koṃ naaj jeḷā you will know bwe eo ej pād ippemi, that who's with you mour, ej mour ilo koṃ. Lives in you. All right. Ewi wāween aō jeḷā How do I know ke Jetōb Kwōjarjar ej pād ippām? That the Holy Spirit is with me? Kōnke ej pād ilo mour eo aō. Because he's in your life. Ilo iien eo kwaar itok im ukeḷọk, The moment you took salvation, ej ṃool ke ejako aṃ kadek. You don't drink anymore. Wōn eo epād ippaṃ kiiō? Who's with you now? Jetōb Kwōjarjar. It's the Holy Spirit. Ejako aṃ kōbaatat. You don't smoke anymore. Ejako aṃ lijeḷ odik. You don't hide and do things wrong, do the wrong things. Amen. Kōnke Jetōb Kwōjarjar ej ba ñan eok. Because the Holy Spirit tells you. Kwōḷak itōn jibwe. Whenever you try to touch it, eba, ie, ie. Say, hey. Jiljino. Ewi wāween aō jeḷā ke eṃōj aō obrak? How do I know that I've been filled? Kwōpojak ke? Are you ready? I'm bring it to the end. Iten kōjeṃḷọke. All right. Ewi wāween aō jeḷā ke iobrak? How do I know that I've been filled? Eḷọkḷọk ñan Jerbal 2 jebta 1 kab 4 eoon. Acts chapter 2, 1 through 4. Jouj im riit ippān doon, Messiah. Wōnṃaanḷọk im riit ilo kajin English. When the day of the Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly, a sound like a blowing of a violent wind came from the heaven and filled the whole house where they were sitting. They saw what seemed to be tongues of fire that separated and came and rest on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. Ej ba ke ej raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap, boñ im kobrak aolepen ṃweo rej jijet ie. Jilu, innām raar lo juon men āinwōt lo ko rourur ej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin. Jej abje kōn wāween ad kōnono kōn lo ko. We hold back whenever we speak in tongues. Ij ba jej abje kōn wāween ad kōnono kōn lo ko. We're embarrassed of how we speak in tongues. Ij wanlaḷtak wōt bwe in kōmeḷeḷeik eok bwe kwōj kōnono kōn lo ko. I'm coming down so that I can explain to you why you speak in tongues. Aet, kwōmaroñ ba elukkuun weird ilo aṃ roñjake. Yeah, you can say it was very weird as you listen. Kwōmaroñ ba ña ij ijoke in kōnono kake. You can say, "I'm very embarrassed to speak that way." Ebajjeet kōnke ejjab aṃ language. Why? Because that's not your language. Ña imaroñ ke ba ñan eok juon men eṃṃan. Can I tell you one thing? Ke aṃ kōnono kōn lo ko. As you speak in tongues, kwōj kōnono ippān Anij. You are speaking with the Lord. Im eñin ej language eo an Anij. And this is their language. Im jej ṃakoko in kōnono kake. And we don't want to speak about it. Im jabdewōt ri Kristian. And every Christian ro rej tōmak ke obrak an Jetōb Kwōjarjar. That believes that are filled of the Holy Spirit. Ak kwōj tōmak ilo obrak an Jetōb Kwōjarjar. You believe in getting filled. Kwōj joke kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. And you're embarrassed about getting filled. Im joke kōn aṃ kōnono kōn lo ko. You're embarrassed of speaking in tongues. Ejjab kwe Kūrjin. Then you are not a Christian. Kwe Karijin. You are a Karisan. Ekar tile eok. Lights you on fire. Ebajjeet kōnke naan ko aṃ eḷap an ḷap im ḷap ainikieṃ. Because your words are great and you sound great. Ak ñan itok im kōnono kōn language eo an Anij, kwō joke kake. But when you come to speak about the language of the Lord, you're embarrassed. Ṃōttan men ko Anij enaaj kajjitōkin eok kaki kein. This is one of the things that the Lord will question you. Say, "You were embarrassed about me. I don't know who you are." Ña iar ruj im kajjitōk niṃō. I came to ask when I was thirsty. Ak kwaar jab letok niṃō. But you didn't give me. Iar ruj im ear ejjeḷọk aō nuknuk. I came and I had no clothes. Ak kwaar jab kanuknuk eō. And you didn't give them to me. Ña iar kajjitōk kijō. I asked for food. Ak kwaar jab naajdik. But you didn't feed me. We don't do that. Ejjab kōṃṃane men in. Im ewi wāween aṃ ba kwōj obrak? And how can you say you're filled? Kiiō wāween aō loki eobrak, wāween aō experience. How do I experience that I've been filled? Ña ij jino aō kōnono ilo juon bar kajin. I began to speak in a different tongue. Ejjab bwe in kōṃṃan bwe armej ren roñ. Not so that people can hear me. Ebajjeet? Kōnke Baibōḷ ej ba kwō jab kōnono ñan kwe wōt. Because you're not speaking to yourself. Ak kwōj kōnono ñan e. You're speaking to him. Im kwō jab kōnono ñan armej eo ituruṃ. And you're not speaking to the person next to you. Ak kwōj kōnono ñan kwe. But you're speaking to yourself. Etke jej reject e naan in? Why do we reject the word? Etke jej reject e Jetōb Kwōjarjar? Why do we reject the Holy Spirit? Ej ba raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. They were filled with the Holy Spirit. Kōnono kōn lo ko. They spoke in tongues. Ñe eṃōj aṃ jino kōnono kōn lo ko. If you've already spoken tongues, ewi wāween aō kōnono kōn lo ko? Then how do I speak in tongues? Wāween aō kōnono kōn lo ko ej eñin. Kola marande, This is how I speak in tongues. Ikla mabrande tele meme. Ewōr jet iaami eñin meḷeḷe? How many of you understand? Kwōmaroñ ke ukot ta eo ña ij ba? Can you interpret what I said? Kwō jab meḷeḷe. You don't understand. Why? Because he understands. Im eḷak meḷeḷe. And when he understands, ña ijaje ke ña ij jar kōn ña. I didn't know that I'm praying for myself. And as I pray for myself, ña ijaje ke ij jar kōn karijer. I didn't know that I'm praying for my wife. Im ijaje ke ij jar kōn karijer. And as I'm praying for my wife, ijaje ke ij jar kōn ajri rein. I don't know that I'm praying for my children and grandchildren. Im etke kwōj dike im makoko? Then why do you hate it and don't want to do it? Ke Pastor Josh ej wōnṃaantak. When Pastor Josh came up here, and I was right here. Ña iar jab lo ta eo ej pād ilo lọjien. I didn't see what was on his belly. Ak ke ej itok im jibwe men in. But when he came to hold a horn, im ke ej oktaktok. And as he was turning, ña ij lo an men in kātok. I saw the fire come. Ke ña ij babujen. As I was laying down, Wūnin aō oktak im bar oktak rot eo. The reason why I was swaying back and forth. Kōnke ij ḷōmṇak ānbwinniō eṃōj an ruṃḷọk iuṃwin plywood in. Because I thought that my body went underneath the plywood. Ñe Jetōb Kwōjarjar enaaj uñūr eok. If the Holy Spirit will touch you, im enaaj itok ioṃ. And he will come upon you. Aolep men ilo kwe. Everything within you renaaj jaḷjaḷ. Will be loose. Renaaj kañkañ. Will be pruned. Renaaj jako. Will be gone. Kōn kajoor an Jetōb. Because of the power of the Holy Spirit. Imagine ṃōk. Imagine this. Ñe aolepen eklejia kein an King's Marshallese. If all of the churches of King's Marshallese, jān dik ñan rūtto, from the youngest to the oldest, renaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. They'll be filled with the Holy Spirit. Ña ij ba ñan eok. I'm telling you. Ejjeḷọk juon revival ilo laḷ in. There is no revival in this world that will be like that. Ebajjeet kōnke Anij ej kōṇaan itok in jokwe ibwiljin. Why? Because the Lord wants to come and live within us. Ebajjeet kōnke juon wōt kajin kwōjeḷā. Because there's only one language he knows. Ej kōnono kōn lo ko. And he's speaking in tongues. Im direct language ñan e. In direct language to the Lord. Im connect ippān. And connect with him. Jej jab kōṇaan connect. We don't want to connect. Kōnke jemejak. Because we're afraid. Jej jab kōṇaan connect. We don't want to connect. Kōnke jobrak. Because we're filled. Kōn ṃantin bwebwe. With the foolishness. Kilaan bwebwe. Acts of foolishness. Kwōj ke pād ippa? Are you still with me? Ij jab ba ippaṃ ke ña, ij ba kwōj ke pād ippa. I'm not saying, are you my spouse? I'm saying, are you with me? Ej ba im ñe kwōjeḷā And if you will know that you've been filled, im ñe kwōjeḷā ke eṃōj aṃ obrak. And if you know that you've been filled, im ñe kwōjeḷā ke eṃōj aṃ obrak. If you know that you've been filled, kiiō kajoor eo an Anij and the power of God, ej itok ioṃ. It comes on you. Ej itok ioṃ. It comes on you. Ebajjeet? Why? Jerbal 1 jebta 8 eoon. Acts 1 verse 8. Ej ba koṃ naaj obrak. But you will receive. Ej ba ta? Ej ba ta? What does it say? Ej ba ta? What does it say? Ej jab ba ak inaaj. It doesn't say, "But I will." Ej ba ak koṃ naaj obrak. But you will be filled. Ej jab ba ri-pālle wōt. Not saying just the Americans. Ej jab ba ri-kilmeej wōt. Not just the African Americans. Ej jab ba ri-Hawaii wōt. Not just the Hawaiians. Ej ba aolep. Saying all of you. Naan ṇe koṃ. You. Aolep. All of you. Aolep kajin. Every language. Aolep laḷ. Every nation. Aolep jikin. Everywhere. Lōñ kab laḷ. Up and down. Im iuṃwin laḷ. And underground. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Give a clap offering to Jesus. Koṃ naaj obrak kōn kajoor ñe Jetōb Kwōjarjar ej itok iomi. You will receive power when the Holy Spirit comes upon you. Im koṃ naaj ri kwaḷọk. And you will be my witnesses. Ñan fulfill 1:12, To fulfill what? To fulfill 1:12, 1:20. Fulfill. To fulfill 12, 1:20. 12, 1:20. We cannot fulfill this. Jej jab maroñ in fulfill e men in without filled with the Holy Ghost. Ñe jej jab obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Nōṃba 7. Number 7. Ikōṇaan jeḷā. I want to know. Eḷapḷọk kōn kōnono kōn lo. I want to know more about speaking in tongues. Ikōṇaan jeḷā eḷapḷọk kōn kōnono kōn lo. I want to know more about speaking in tongues. Write this verse, this book. Je eoon in. 1 Korint 14 jebta 2 eoon. 1 Corinthians 14:2. All right, 1 Korint 14 jebta 2 eoon. 1 Corinthians 14:2. Paul, wōnṃaanḷọk im riiti. It says, "For anyone who speaks in a tongue does not speak to people." It doesn't what? Does not speak to people. It doesn't? Doesn't speak to people. Who? People. Who people? It doesn't speak to people. It doesn't speak to people. Who people? To people. All right. It doesn't speak to people. It doesn't speak to you. Ak wōn eo ej kōnono ñan e? Who? It says, okay, okay. Come back, come back. For anyone who speaks in tongue does not speak to the people, but speak to God. Speak to who? God. What kind God? Our God. Is it real? Yes. We have problem here. Ewōr ad problem ijin. Kōnke elukkuun bool anij. Because there's plenty of gods. Ij ba elukkuun bool anij. There's a lot of gods. Im jaar itok im ekkar ad anij ilowaan ṃōṇōṇō. We come and put all these gods and idols in our houses. Im jaar ekkar ad anij ilo būruod. We have idols of gods in our hearts. Ekkar ad anij ilo kōḷmānḷọkjeṇ. We have gods and idols in our minds. Joñan kwōj kiki ak kwōj kabuñ ñan e. You're sleeping, but yet you still worship that. Kwōmaroñ ba, rikaki, ta meḷeḷe eo aṃ anij? You're saying, God, Pastor, what do you mean by gods? Jerọwiwi ṇe kōjro ej yokwe. The sin that we're holding on to. Men ṇe me kōjro ej yokwe im eḷapḷọk jān Anij. The sin that we are holding on to that Men ṇe me kōjro ej yokwe im eḷapḷọk jān Anij. The thing that we are holding on to and we love to. Men ṇe kwōj yokwe im eḷapḷọk jān Anij. That you love more than God. The sin that you love more than God. Amen. Bōlen koṃ kōṇaan bwe ña in moonwalk. Maybe you guys want me to moonwalk? Ij ba men ṇe kwōj yokwe. What you love Eḷapḷọk jān Anij. more than God. Kwōj kiki ak kwōj loe. You sleep and you see it. Kwōj kiki ak kwōj ḷōmṇake. You sleep, but you're thinking about it. Kwōj wonder, etke kar jinoin ña iar lukkuun pidodo aō obrak. And you're wondering why is it that in the beginning I was always sensitive in being filled? Ña lukkuun kajjioñ in pukot ia ej pād ie. But now I'm trying to find where he's at. Cut it off. Ṃōjete. Shake it off. Bwijriḷọk. Irkiḷọk. Irkiḷọk. Ejjab bwijriḷọk. Irkiḷọk. Amen. Irkiḷọk. Irkiḷọk. Lazy, irkiḷọk. Laziness, shake it off. Jua, irkiḷọk. Slander, shake it off. Oh, ri Amerika raar kọkkure kōj. Oh, the Americans, they destroyed our country. Raar baaṃ aelōñ kein ad. They brought the atomic bombs into our islands. I'm going to America Bwe ña in itōn welfare. so that I can do a welfare. Bwe ña in take advantage. So I can take advantage. Bwe raar kọkkure kōj. Because they destroyed our people. Men kein reṃṃan. These are great. Ak eban kōṃṃan men in aṃ wōnṃaanḷọk. But it won't allow you to move forward. Toon wōt aṃ pād ilo welfare. For as long as you're in welfare, Eban wōr ṃōṃ im kwōban own. you won't have a house that you'll own. Kwōban own wa. You won't own cars. Amen. All right. Let's land this plane. Ej ba ijin, ej ba, eo ej kōnono kōn lo, ejjab kōnono ñan armej. For anyone who speaks in tongue does not speak to people, Ak ñan Anij. but to God. Kōnke ejjeḷọk Ej meḷeḷe kake. Because no one understands. So why you complain Kwōj aṃ complain about the person on either side of you? kōn armej ro iturūṃ. So the reason why you are not speaking tongue Unin aṃ jab kōnono kōn lo ko is because of that person. kōn armej rein. That's why we are powerless. Unin an ejjeḷọk kajoor ippād. Kodlej are powerful more than us. Eḷapḷọk Kodlej kein aer kajoor jān kōj. Hello. Ro itok, kwōj aikuj in lale wōn ej pād iturūṃ. You're looking at who's on either side of you. Amen. Bwe kwōn lale wōn, bwe kwōn kōnono kōn lo ko. You're looking at either side of you so you can speak in tongues. Bōlen low class kwe, kwōj If it's low class, you're high class, kwōj ar. High class, you're like. Eṃōj aṃ kōṃṃan bwe kwe ḷōmṇak epeḷan. You think it's balanced. Ña ij ba ñan eok. I'm telling you. Jetōb Kwōjarjar ej ba men in. The Holy Spirit says this. Ej ba ro rej obrak kōn Jetōb. Those that are filled with the Holy Spirit, ewōr anemkwōj. There is freedom. Ña kwōnaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. If you be filled with the Holy Spirit, there is freedom. Ña ikōṇaan anemkwōj. I want to be free. Aolep ro raar itok boñ. Everyone that came last night, raar jab care. They did not care. Aolep ḷōṃaro raar jibwe ña. All the guys that were holding on to me, Jetōb Kwōjarjar ear uñūr er. The Holy Spirit touched them. Jeran elukkuun tọọr iurim, tọọr ilo peim. It doesn't matter if snot was coming down. Raar jab care. But they did not care. Ebajjek kōnke Jetōb Kwōjarjar ear uñūr er. Why? Because the Holy Spirit touched them. Jet ro raar pād ijin. Those of them were here. Kalimjek eoon ijin. Look, look, right here. Aolepen eoon ijin. All of this has, Ej kapilo, there's spit, iuur. There's snot. Ak kwōjeḷā ta? But you know what? Raar jab care. They didn't care. Ebajjek kōnke rejeḷā wōn eo rej obrak kake. Why? Because they know who they're filled with. Rejeḷā wōn eo ej kobrak er. They know who's filling them. Rejeḷā wōn eo ej kobrak er. They know who's filling them. Ejjab Walmart. Not Walmart. Ejjab ṃadwia ko reḷḷap. Not the big stores. Ak Jetōb Kwōjarjar eo ej kobrak er. But the Holy Spirit who fills them. Ilo raan ko āliktata. In the very last days, inaaj lutōk aō Jetōb. I will pour out my Spirit. Ejjab ba ioon monkey. I'm not saying on monkeys, but it says upon every mankind. Ṃae bwe kwe. You im ña. And me. Kōjro ej obrak. We are filled. Kōnono kōn lo ko. Speaking in tongues ej jipañ eok make. Helps yourself. Ij ba kōnono kōn lo ko. Saying, speaking in tongues, ej jipañ eok make. It helps yourself. Jen lale ṃōk. Let's see. Eoon 4. Verse 4. Eo ej kōnono kōn lo ko. Anyone who speaks in tongues, ej jipañ wōt e. Edifies themselves. Ej jipañ wōt e. Edifies themselves. E. E, meḷeḷein. Themselves. Single. Juon armej. Well, singular. Juon armej. One person. Ñe kwōnaaj kōnono kōn lo ko. If you will speak in tongues, kwōj jipañ eok make. It's edifying yourself. Kwōnaaj ke kar lolo? Have you ever seen this? Kōnono kōn lo ko im jipañ kwe make. And speaking in tongues and helping yourself. It's more than having $20. Eḷapḷọk jān an wōr 20 taḷa. Physically and naturally, ilo kanniōk, $20, 20 taḷa, is value. Eḷap an value. Aet. Yes. Ak eban jipañ eok obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. But it will not help you to be filled with the Holy Spirit. Eban jipañ eok kajutakḷọk demon ko. It won't help you cast out demons. Baj lale ṃōk ñe juon enaaj obrak kōn demon. If someone will be filled with the demons, demon possessed, bring all your money from bank. Im buḷọk ñan e, ṃaṃa, ña ij lioñ aolepen jāān. And say, I'm giving you all these money. Okay, kabōjrak aṃ kiiō demon. Okay, now stop being demon possessed. Lale kar surprise ñe enaaj jibwitok jāān kaṇ aṃ jino an ṃōñā. Don't be surprised if they start taking the money and start eating them, consuming them. Im āliktata. And lastly, Anij ekōṇaan. The Lord wants bwe kwōn kōnono kōn lo ko. You to speak in tongues. Who wants? Wōn eo kōṇaan? Who wants? Ña ikōṇaan roñ ami uwaak. I want to hear you. Ejjab aō naan kein. It's not my words. Ij ba ejjab aō naan kein. I'm saying these are not my words. Ij ba ejjab aō naan kein. I'm saying these are not my words. Ña ij jab lo ami reitok. Ij ba ejjab aō naan kein. These are not my words. Kwōkōṇaan ke jeḷā āinwōt naan kein? You want to know whose words these are? Let's see. Eoon 5. Verse 5. Paul ej je ijin im ba, ikōṇaan. Paul says, I want, I want. Etke Paul ej aṃ kōṇaan? Well, why does Paul want? Kōnke Anij ekōṇaan. Because God wants. Eoon 5 ej ba ikōṇaan bwe aolepemi. He says, I would like every one of you. En kōnono kōn lo ko. To speak in tongues. Aolepemi. All of you. Red, blue, red, blue, yellow, yellow, brown, brown, black, kilmeej. Kōnono kōn lo ko. Speak in tongues. Aolepemi koṃwin kōnono kōn lo ko. All of you speak in tongues. Ij ba naan kein. These are not my words. An Anij. They belong to the Lord. Ij ba an Anij. They belong to the Lord. Ij ba an Anij. I'm saying they belong to the Lord. Woo. Ewōr jete ej meḷeḷe? How many of us are understanding? Ewōr jete ej meḷeḷe? Who understands? Ña ij jab ba ñan eok ṃōk ewōr jete ej bōk naan eo. I'm not saying how many of us are taking the word. Ña ij ba ewōr jete ej meḷeḷe. I'm saying who understands. Kiiō kwōjeḷā. Now you know ke aṃ kōnono kōn lo ko, that as you speak in tongues, kwōj jab kōnono ñan armej ṇe. You're not speaking with the people next to you. You're speaking to God im kōnono ñan, and to yourself. Kiiō kwōjeḷā. Now you know. Ilo aṃ naaj witness ke kwōj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. As you witness, as you've been filled with the Holy Spirit. Ej ilo aṃ kōnono kōn lo ko. As you speak in tongues. Ikōṇaan kōṃṃane juon men jenaḷọk. I want to do something separate. Bajit? Why? Kōnke Jetōb Kwōjarjar ej pojak in kōṃṃane juon men. Because the Holy Spirit is about to do something today. Ikōṇaan bōk juon offering ñan conference in. I want to take an offering for this conference. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ. If you need an envelope, lift your hands. Ushers are going up and down the aisle. Ewōr ke en kwaar bōktok ippaṃ tok? Is there anyone that you brought with you? Ij ba elōñ ke en kwaar bōktok ippaṃ tok? Is there anyone you brought with you? Ejiṃwe ke unin aṃ bōktok kōnke kwōj iọkwe er? Is it right that you brought them because you love them? Kajjitōk eo in, ñe renaaj ilọk ñan hell. Now the question is, if they go to hell, do you still love them? Ñe ewōr en kwaar bōktok im kwōj, Irooj ej kōnono ilo būruōṃ. There's someone that you brought. And the Lord is speaking to you right now that they need to be saved. Stand where you're at. Bring them here. Kōṇaan bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. You want to be saved. You want to take Christ as your Lord and Savior. Come forth. Come forth. Inaaj kar ña eo ioon debwāāl. Inaaj kar in kanin. ilo naan in jar kōn Irooj Jisōs. Ña ij juon ri jerbal. Ña ij itok ṃaan mejaṃ rainin. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō, tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ yokwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Ilo etaṃ Jisōs. Amen. Ṃaanḷọk im jerbal. Ña inaaj invite juon kain armej. Jouj im joḷọk aō bōd ñe ij kōjerbal naan. Please forgive me if I use this word. Ak bōlen kwōjañin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. But you haven't been filled with the Holy Spirit. Armej rot eo ij kōnono kake. This is the type of person I'm talking about. Ñe eṃōj aṃ obrak, jab jeraṃṃan. Ñe kwōjañin, ña ij invite eok wōnṃaanḷọk. If you've been filled, don't come. But if you haven't, I invite you to come up. This is your moment. Eñin ej iien eo aṃ. Kwō kōṇaan ke bwe Jetōb Kwōjarjar en kobrak eok? Do you want the Holy Spirit to fill you? Wōnṃaantak ñan ijin ioon. Come forth. Wōnṃaantak ñan ijin ioon. Come forth. Kwōjeḷā, epen aṃ naaj kōjerbal eok ilo lead. You know, it's very hard to use you in lead. Ilo aṃ kanne form ṇe ñan former member. As you fill out the application for the former member, rej kajjitōk ippaṃ kwōnaaj ke kar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. They ask you if you've been filled with the Holy Spirit. Ebajeet? Kōnke ej ṃōttan pedped ko ad. Why? Because it's one of our foundations. Ña ij lukkuun blunt ilo aō ba men. I'm very blunt as I speak. Ña ij lukkuun kajju ilo aō ba men. Very blunt as I speak. Kōnke kwōmaroñ in juon eo me ej lead. Because you might be someone that leads. Kwōjañin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. But you've never been filled with the Holy Spirit. You know the reason why you are complaining all the time? Jeḷā wōn aṃ complain aolep iien? Because you're not filled with the Holy Ghost. Kōnke kwōjjab obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. It's unbalanced. Lukkuun unbalanced. Koṃṃool, sister. Bar wōr ke? Do you want the power? Kwō kōṇaan ke kajoor? Kwōj ke kōṇaan kajoor eok? Do you want the power? Wōnṃaantak. Come forth. Kwōjañin kōnono kōn lo. You haven't spoken tongues. Ij ba kwōjañin kōnono kōn lo. You haven't spoken tongues. Im aolep ro ilo aṃ, im eṃōj aer kōnono kōn, jino aṃ kōnono kōn lo. For those of you guys that have already have spoken in tongues, begin to speak in tongues. I want you to pray in tongues. Jino aṃ jar. Out loudly. Kaḷap ainikiōṃ, kōnono kōn lo ko. Jar ippān. Jar ippān. All right. Rikaki ro, ña ij jab kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jar bwe ren okjak. Jar bwe ren obrak. Pastors, don't pray for them to fall. Pray for them to be filled. Ñe kwōj itōn jar bwe ren okjak, jab jar ippāer. If you're gonna pray for them to fall, jar bwe ren obrak. Don't pray with them. Just pray for fulfillment of the Lord. Wōnṃaantak ñe kwōjañin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Come forth if you haven't been filled with the Holy Spirit. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Wōnṃaantak ñan jorrāān. Kōrā in rikaki ro. Come forth, come forth. You can't stand where you are. Come. Koṃ ilowaan kōrā rein itok. Rikaki ro. Pastors, ministers. Kwōjañin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. You haven't been filled with the Holy Spirit. I want you to make your way up to the front. Wōnṃaantak. I want you to make our way to the front. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Kwōjañin obrak kōn lo. You haven't spoken in tongues. Obrak ijo. Come up here. Come on, kōnono kōn lo ko ijo kwōj pād ie. Speak in tongues where you're at. Jab bōjrak. Don't stop. He touch me. Oh, he touch me. This line. Itok im jutak likin line in. Youth, if you want to be filled with the Holy Spirit, if you can, come forth. Don't be afraid. Ij jar bwe kajoor eo aṃ en itok ioon. Ilo aer naaj diwōj pein ioon Irooj. Ewōr juon kijeek Anij eṃōj an enaaj bōk ilo jọteen in. Jetōb Kwōjarjar ña ij jar. Lewōj er ioon tōl kab aiboojoj eo aṃ. Kōṃṃakūt er. Eñin ej generation eo renaaj eñjake im jeḷā. Ilo etaṃ Jisōs, kōjerbal er. Kōjerbal er. All right, wanlaḷḷọk. Jar ippāer pastor im minister. Jar ippān aolep ḷọk. Aolep rein. That one. Come. Bōktok purple ṇe. Ṃaanḷọk wōt rikaki. Job. Shal barama barante tele bene bene. That boy with the blue, bring him. This girl, three of them. That, bring her. Three of this girl, bring all of them. That girl too. All right. Holy Ghost. Come. Two. Shibala mara mandete. Rikaki Jinta. Bōk lōñtak. Holy Spirit is gonna do something tonight for you. He's gonna do something unusual. Unusual. The touch of the Holy Ghost. The touch of the Holy Ghost. Get ready for it. Jetōb Kwōjarjar. Kajjitōk ippān. Ñe elōñ nejiṃ youth ije, wōnṃaantak. Ñe elōñ nejiṃ youth, wōnṃaantak. Youth rein rej jab jenọlọk jān aolep youth. Ak Jetōb Kwōjarjar ej pojak in kōṃṃane juon men. Pojak in kōṃṃane juon men eo kwō jañin kar lo ippān ajri ro nejiṃ. Jetōb Kwōjarjar, ña ij jar ilo aer naaj door peier ioon ajri rein. Kijeek urur eo aṃ ilo Jetōb enaaj uññūr er rainin. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Wōnṃaanḷọk im jar ippāer. Come on. Door peiṃ ioon. Kurbaramtite. Come on, kajjitōk tok peiṃ ñan youth rein jiṃṃa. Jesus. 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 Shindalama barande jejere baba. Aolep ajri ro nejin rikaki, wōnṃaantak ñan ijo. Aolep ajri ro nejin rikaki. Ñe kwōn nejin rikaki, wōnṃaantak ñan ijo. Bōktok er ñan ijo ioon. Oh, Jesus. Jesus. Aolep ajri ro nejin rikaki, wōnṃaantak im kōṃṃane juon line. All right. Reitok im kalimjek er. Reitok im kalimjek er. Look at me. Kwe eo jinoin tata. You are the first ones. Kwe eo jinoin tata. You are the first ones. Kwōjeḷā aolepen youth rein rej jepoḷ eok. You know all these youth that are surrounding you? Rej kalimjek eok. They're looking at you. You are the leader. Kwe eo kwōj ri tōl. As your mom and dad are leader for your church, Āinwōt an mama im baba tōl eklejia eo. You are the leader. Kwe eo kwōj tōl. You are not followers. Ejjab kwe ri kaḷoor. So tonight, Jota in. Kwōj aikuj in wūjlepḷọk eok. You need to surrender yourself. I'm not forcing you. Ña ij jab force eok. Kwōj kōṃṃane kāālōt eo boñōn in. You're making the decision tonight. Either you are going to be normal PK, Kwōnaaj normal PK, ak full on. Ak kwōnaaj kōmaat aṃ maroñ. Ña ij jab itok bwe in kajook eok. I'm not here to embarrass you. Ebajjeet kōnke ajri rein nejū. Why? Because my children, Raar bar pād ilo area in kwōj pād ie. They're in the same area that you're in. Erreo raar jinoe. They're the ones that started Ippāmro ilo eklejia. With us in church. Kwōj jutak ijin kwōj pād ie. You're standing here where you're at. Raar pād ijin. They were here. Aolepāer rej jerbal ñan Irooj. All of them serve the Lord. Ña iar kāālōt make ñan er. I chose myself to them. Iar ba ñan er ñe koṃ eṃṃan jerbal ñan Irooj, I said, "If you will not serve the Lord, ña inaaj resign jān eklejia. Then I will resign. Ña iban rūkaki." I will not be a pastor. Im baba ak mama, And mom and dad, kōmij jab kōṃṃan kāālōt eo ñan eok. We're not gonna make the decision for you. Kwe eo kwōj kōṃṃane kāālōt eo. You need to make the decision. All right. Can you look at me? Reitok im kalimjeke. Look at me. Mama im baba. Mom and dad. Rej lead eklejia kwōj pād ie. They lead the church you're in. You don't understand how painful it is. Kwō jab meḷeḷe joñan an kōmetak. Rej go through aolep men. They're going through everything. Kwōj loe. You see it. Ak ej iien. But it's time Bwe kwōn ba aet. For you to say yes. Jesus. Jesus. Ña inaaj jutak ilikin mama im baba. I will stand with mom and dad. One more time. Kalimjek ña. Again, look at me. Ña imaroñ ba 30 ḷọk ñan 50%. I can say 30 to 50%. In ajri ro nejin rūkaki kab kōrā in rūkaki. Of pastors' kids. Rej kadek im kōbaatat. They smoke and drink. Kwō jab kōṇaan. You don't want that. Kwō kōṇaan juon legacy. You want a legacy. Eo an family eo aṃ. Of your family. Ilo aṃ ba yes. As you say yes. Jab follow e youth ro ilo eklejia eo aṃ. Don't follow the other youth in your church. Kwe eo kwōj lead e. You are the lead. Kwe eo kwōj lead e. You're the one that leads them. Koṃ kōṇaan ke bwe aolep youth rein ren follow eok? You want all these youth to follow you? You are the next generation. Kwōj epepen eo juon. You are the next generation. Kwōj epepen eo juon. Ñan bōk jikūṃ. To take our place. Im kwaḷọk kōn gospel eo. And preach the gospel. Ña ijaje ewōr ke kain in. I don't know if anyone does this. Rej kōṃṃane ñan ajri ro nejin rūkaki. They do it for the pastor's kids. Ña ij kōṃṃane. I'm gonna do it. Bwe ña ij ṃadṃōde. Because I'm reaping ippān ajri rein with my children. Kyle, come. Your wife. Can you guys come? With Jefferson and Joy. Patton. Come here, come up here. Come. Jekdọọn ñe ña ij lead kōjwōj. Doesn't matter if I'm leading all of us. Ak ñe reañ ban serve im jerbal ñan Anij. But if they won't serve and serve the Lord, eban eṃṃan ñan koṃwōj aolep. It won't be good for all of you. Kwōjeḷā unin an ajri rein jerbal ñan Irooj? You wanna know why they're serving the Lord? Kōnke Pastor Josh. Because Pastor Josh, Pastor Doctor Janelle, Doctor Janelle, Pastor Jamie, Pastor Jamie, rej aer role model. They're their role models. Ña ikōṇaan bwe aolepер eañ. And I want all of them ren role model ñan eok. To be role models for you. Jet iaer. Some of them remaroñ jab rūkaki. May not be pastors. Āinwōt Minister Kyle. Like Minister Kyle. Jet iaer. Some of them remaroñ jab kwaḷọk. Might not preach. Āinwōt Minister Joy. Like Minister Joy. Kwōjeḷā? But you know, rej jerbal ñan Irooj. They serve the Lord. My prayer tonight. Eñin ej jar eo aō jọteen in. Bwe jar eo aō enaaj eddāp ilo būruōṃ. That my prayer will grow in your heart. Jekdọọn ia kwōj etal ñan e. Doesn't matter where you go. Ak jar in enaaj kabbōṇōṇō eok. But my prayer will bother you. Juon wōt mistake. Only one mistake kwōj kōṃṃane that you will do. Im enaaj ruin ministry eo an mama. And it will ruin the ministry of mom and dad. Ilo Baibōḷ, the Word of God, ej ba kōj, says we, jej front runner. We are the forerunners. Gatekeeper. We are the gatekeepers. Lelōñḷọk peiṃ bwe in jar ippaṃ. Lift your hands. Let me pray with you. Father, tonight,